Croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg a mae'r cyffro yn cynyddu. Mae'r torfeidd yn cyrraedd yma yn ei cannoedd I wylio'r cystadlu. A mae yna gystadlu brwd iawn wedi bod yma drwy'r bore. Y bystych sydd wrthi ar hyn o bryd a Dion a Dylan Hughes yn gwmni fi drwy'r bore war y teg yn gwylio'r cyfan. I ni'n chwilio nawr am enillydd dosbarth 28, dosbarth 33 yw hwn, ynddo fe? Chwilio am enillydd bystych yn y beef ifanc, ynddo fe Dion? Ie, mae di pwyso mesur bob un bystach a mae'r cyntaf o bob dosbarth yn dod yn erbyn I gilydd rwan I ni gweld pa un sy'n ennill yr Continental. Ie, y brydiau cyfandirol dod na ddim brydiau cynhedyd yn y bystych a mi oedd na 3 is-ddosbarth i'r bystych a dyma'r 3 ddoth i'r brig. O'r Alban yn gynta, Stephanie Dick fan hyn wedi teithio lawr efo'r bystych arbennig yma. Mae hwn yn mynd I fod yn beryg iawn dwi'n meddwl, Dylan. Beth yw dy farn di ar y mater? Dwi'n mynd men ar y bloc eto, dwi. Ond na, mae di droi allan ffantastig. O, maen nhw gyd yn dyn ni fan. Dwi'n di roi unrhyw un dweud. A mae rai gweud, mae gan Trevor Jones neud o'n da fan ar y canol yn dros e. Mae hwnnw di'w baratoi yn wych iawn. Mae o'n... Rhwng y ddau ddi, swn I fel, mae nhw'n... Ie. Wedi wneud yn da iawn fel y te. A'r Eidon Coch fan hyn o Geredigion o Cellan, Ger Llambed. Ddoth hwn i'r brig mewn dosbarth cystadleuol tu hwnt yn do. Felly pwy a wyr, falle mae hwn eitha hi, ynddo fe? Wel ie. Mae wedi cael I law arnyn nhw eisoes y beirniad Chris Longton o Warrington. Mae jyst yn cael un teimlad bach arall nawr I atgoffa I hun o ambell I beth. Mae'n mynd I fod yn agos. Mae yn agos. Mae teulu Coed Mor Hôl Fyncon y Cefndir, Elgan, Emily y ferch, a'i wyr fan hyn yn tywys yn gampus war y teg iddo fe. Ond ble mae'n mynd? Rhaid cofio yn Heffer Ddig yn Taylor Jones ar ennill yr heffron. Ydy o'n mynd I ddilyn i'w liw a mae deipo yma. Ydy o'n mynd I ddilyn nhw? Dwi'n I weld. Mae'r gwartheg di wedi cael cryn dipyn o lwyddiant yn y ffair eisoes, ynddo fe? Yndyn maen nhw, dwi wrth wedi dweud, mae'r di ar y dŵs lim yn... O, dwi'n gwybod mae o'n sefyd allan y di. A mae rhywun yn meddwl nôl I llynedd efo Ai Candy, yr heffer ddi ynddo fe yn dod i'r brig. Ond siwt fydd I nawr yn osbarth y beef ifanc i'r bystych cyfandirol. Dyna ni Elgan Coed Mor Hôl yn ŵr profiadol iawn, yn prynu a gwerthu. Y teulu wedi mynd lawr y lôn yma, rai blynyddoedd nawr yn paratoi y gwartheg ifanc yma yn cynhyrchu stoc o safon. A mae rai gweud mae bystach nhw yn sefyll yn laf yna, mae'n dangos I hun yn dda. Llyr sy'n tywys ar ran Trefor, mae'n cychwyn bach o drafferth ar hyn o bryd. Yn dywedio ni gael ei setlo? Yndi, mae o. Swn I ddim yn licio bod yn feirniad dwi'n na bod yn onest. Dwi'n meddwl bod I rhwng y ddau ddi. Dwi'n meddwl mai dyna yw'r teimlad fan hyn o amgylch y cylch. Mae'r ddau ar bwys I gilydd. Teimlo'r coch wwan o'r eich bod ni. Pwy sy'n mynd I fyna hi yn osbarth y bystych cyfandirol? Dyna'r cwestiwn ar wefusau pawb fan hyn nawr. Yng nghystadleuaeth y beef ifanc, y baby beef, fel mae pawb yn ei alw e. I eidonau I fystych o dan 425 kilo. A nhw am dynnu nhw i'r canol. A rhyfedd, oedd y 3 wedi tynnu draw ato ni fan hyn at y ffens yn dod i'r pwynt sylwebu. Ond y stiwardiad yn helpu'r dywyswyr I gael nhw'n ôl i'r canol. I'r holl bobl sydd yma gael gweld y cyfan. A'r penderfyniad wedi wneud, ond dwi'n yn siŵr beth yw'r penderfyniad, pwy sydd wedi mynd â hi tybed? Wedi mynd i'r Alban I Stephanie Dick. Yndi, mae. Ie, dyna wir yw'r penderfyniad. I ni'n clywed llais Glyn Owens yn anerch y gynulleidfa. Ie, rhif 262, Stephanie Dick o'r Alban wedi dod i'r brig. A hwnnw oedd y dosbarth fel ddylson ni pan mae'r fo symud o drydydd I gyntaf ynde. Lle oedden ni'n
Byddwn ni'n siŵr iawn yn hyn. A falle bod hynny'n gliw ar y pryd, falle bod e wedi cadw rhywbeth fyny lewis, rhyw surprise a wedi dod i'r brig yn hyn nawr. Chwilio am y is y gil wobr, te dylen ni wedi dim yr is ben campwr. Chwilio am y gil wobr yma e nawr. Pwy sy'n mynd i ddod yn ail i'r bistach yma? Yn edrych ar un coed mor hôl. Y llir yna. A llir i fe? Wedi cael ei dynnu mlaen? Trevor Jones. Ie. Trevor Jones. Idon Trevor Jones yn cael ei arwain gan Llir Taylor, ie? Ie, Llir Taylor o Sir Fôn yn hen law ar y gwaith yma. Wel, ardderchog, llongorchiadau mawr iawn i Stephanie a'r teulu. Y siwrne hir lawr o'r Alban wedi bod werthau. Ac mi oedd hwnna ddosbarth cryf iawn yn dod. Oedd, a dau fistach i ddeu gwir yn un o'r fath yn dod yn. Debyg iawn beth yna. A mae wrth i bodd yn wen o glist i glist. Felly, y garden goch yn y bystych ifanc. Y brydiau cyfandirol yn mynd i'r Alban a llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw.